Фарнон бадзурӕт Иры дзыллӕ ӕмӕ ма нӕм а дунейыл чи кӕсы, уыдон иууылдӕр. Абон та уӕм ногӕй программӕ «Дӕ дзыхыл ма хӕц», зӕгъгӕ, уазӕгуаты. Мах ацы программӕйы аргъ кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн, кусӕм ыл ӕмӕ йӕ уарзӕм. Чи йӕ нӕ зоны, уыдонӕн дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ ӕххуыс стӕм ахадгӕ ӕххуыс. Абон нӕм уазӕгуаты ис тынг цымыдисаг архайджытӕ. Сты ирон ӕвзаджы дӕснытӕ нӕ, фӕлӕ ирон ӕвзагыл зӕрдиагӕй чи кусы, ахӕмтӕ. Чи сты, уый ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ ныртӕккӕ ӕз атагъд кӕнон. Банхъӕлмӕ кӕсут. Эмӕ уын куыд загътон, афтӕмӕй нӕм абон ис цымыдисаг уазджытӕ, уе ппӕт дӕр сӕ зонут, уе ппӕт дӕр сӕ уарзут. Ӕппынфӕстаг нӕ ууыл нӕ зӕрдӕ дарын фӕнды. Уӕдӕ сын сӕ нӕмттӕ дӕр зӕгъӕм, куыд вӕййы, афтӕ. Уӕдӕ афтӕ, райдайдзыстӕм уал нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Черчесты Дианӕйӕ. Дианӕ, дӕ изӕр хорз, гайттӕр ма нӕм ӕрбакъахдзӕф кодтай. Кӕй изӕр, уый хорз фӕуӕд. Бузныг дын. Йӕ ныхмӕ чи рлӕудзӕн абон, уый та у нӕ республикӕйы сгуыхт артист Къуымӕллӕгкаты Владимир. Владимир, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Амонджын изӕртӕ уыцӕуӕд. Ер кӕрӕдзийӕн цы бавӕййут, уый уын мӕн амонын хъӕуы, цӕмӕй йӕ адӕмӕн зӕгъон ӕви йӕ уӕхӕдӕг зӕгъдзыстут? Иугуыр нӕ дӕр бахуыдтай, уӕдӕ дӕхӕдӕг кӕ. Емӕ хорз дӕ. Иу сусӕгдзинад уын байгом кӕндзынӕн, сты фӕрнджын бинонтӕ. Сӕ чызг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ та у мах ӕмкусӕг. Уымӕн ӕмӕ уый тыххӕй абон йӕ ныййарджытӕ сты не хсӕн ӕмӕ ирон ӕвзагӕй цы зонынц, уый абон мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Фӕлӕ бӕрӕг чи кӕндзӕн, уый та у фӕткмӕ гӕсгӕ Куыдзойты Анжела, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, нӕ республикӕйы паддзахадон университеты минӕвар. Анжела, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Хорз изӕртӕ Стыр бузныг дын, радон хатт та нӕм кӕй ӕрбакъахдзӕф кодтай, уый тыххӕй. Диана, Вова, уӕдӕ ныртӕккӕ нӕ фыццаг хӕслӕвӕрдмӕ бавналдзыстӕм. Цы у? Хъӕудзӕн уӕ уӕхи тыххӕй радзурын, фӕйнӕ минуты уын ратдзынӕн ӕмӕ а дунемӕ куыд равзӕрдыстут ӕмӕ куыд рантыстыстут, уый тыххӕй хъуамӕ мах базонӕм ныртӕккӕ, стӕй ма кӕд мыййаг исчи нӕ зоны, уӕд ӕй уыдонӕн дӕр фехъусын кӕнӕм. Табуафси, Диана, дӕуӕй райдыдтам, хъусӕм дӕм. Ӕз дӕн Уӕлладжыры коймаг. Алагиры райгуырдтӕн, скъола дӕр каст уым фӕдӕн. Мӕ рагфыдӕлтӕ та ралгъыдысты Цъамадӕй. Диссаджы рӕсугъд хъӕу, Хъӕриуы хохрӕбын, тынг ӕй уарзын. Дӕс кълас каст куы фӕдӕн, уӕд рацыдтӕн Дзӕуджыхъӕумӕ, ахуыр фӕдӕн аивӕдты училище, уый ӕртӕккӕ колледж чи хуыйны, уый актеры хайады. Уый фӕстӕ райдыдтон кусын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры. Абон онг дӕр дзы кусын. Стӕй ма фӕсаууонмӕ фӕдӕн ахуыр, уӕлдӕр ахуыр дӕр райстон. Уый та у ӕртӕккӕ арӕх чи мбӕлы, ахӕм дӕсныйад юриспруденция. Ой, дын ирон театр ӕмӕ юристытӕ кӕрӕдзимӕ цыма тынгдӕр лӕууынц. Нӕ, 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 дзӕгъӕлы. Иу зонгӕ Дима афтӕ дзырдта. Артисттӕ, юристтӕ ӕмӕ дам, аферисттӕ сты иууылдӕр иухуызон. Истыл кӕй фӕвӕййынц, уый тыххӕй. Иууылдӕр, дам, дыууӕрдӕм кусынц. Хорз, ома, дам, адӕмы куыддӕр ӕгъдауӕй уӕддӕр сайы куыст кӕнынц. Бузныг, Диана. Ӕмӕ зӕгъӕм, актер дӕсныйад куы нӕ райстаис, уӕд та цы уыдаид? Ӕвӕццӕгӕн, Юрист. Юрист. Ага, уӕддӕр дзы дард нӕ цӕуыс уыцы ранӕй, уыцы куысты бынаты. Уӕдӕ. Бузныг дын, Диана. Вова, хъусӕм дӕм ныр та ды базонын кӕ дӕхи адӕмӕн. Уӕд ӕз та райгуырдтӕн ирон, зӕронд, ӕгъдауджын, фӕлтӕрджын хъӕу Джызӕлы. Хом схъомыл дӕн, аст къласы каст куы фӕдӕн, уӕд рацыдтӕн Чермены хъӕуы уыдис механизацийы училище. Ме уый каст куы фӕдӕн, уӕд та бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны аивӕдты училищемӕ, актерон факультетмӕ. Мӕнӕ ацы сылгоймаг иумӕ каст фестӕм. Емӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ кусын ирон театры. Вова, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй кӕддӕрты дӕхи фӕлвӕрдтай телеуынынады дӕр. О, иугуыццыл дзы акуыст уым дӕр. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы нӕ фӕцыд? Цӕуыннӕ, цымыдисаг куыст уый дӕр. Фӕлӕ дӕр театры уыйас рӕстӕг нӕ уыди, цӕмӕй дыууӕ куыстимӕ бӕттон ныууагътон. Бамбӕрстон. Уый мын зынаргъдӕр уыди иннӕ куыст. Бамбӕрстон, ӕвӕццӕгӕн, уый растдӕр у. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр цы куыст уа, хъуамӕ уыцы фӕндагыл ацӕуа. Диана, афтӕ мӕм кӕсы, цыма абон дӕ цардӕмбал мӕм нӕ программӕйы дӕ ныхмӕлӕууӕджы ном чи хӕссы, уый гыццыл цыма афтӕ куыддӕр ӕгӕр бӕрнон цӕстӕй кӕсы нӕ программӕмӕ. Афтӕ дӕр мӕ фӕкаст. Мах, мах абон ам агурӕм, цӕмӕй нӕм хъазӕн ныхас дӕр уа, цӕмӕй нӕ ӕвзаг уа рог ӕмӕ ӕнцон ӕмбарӕн. Бауадз уал мӕ. Бауадз уал. Ӕрцахсдзӕни уыцы уылӕн, уыцы уылӕныл. Хорз уӕдӕ, баныхас кодтам нӕ тӕрхонгӕнӕг дӕумӕ сидын. Тӕрхонгӕнӕг дзурынмӕ нӕ уагътай, фӕлӕ уӕддӕр уыцы ныхасыл баззайд ӕмӕ уыцы дзырдӕй нын баззайд. Табуафси, сӕхи базонын кодтой, ӕвӕццӕгӕн сӕ не ппӕт дӕр зыдтам, фӕлӕ ма дзы кӕд мыййаг Ирыстоны къуым ахӕм адӕймаг разынид ӕмӕ ма сӕ чи нӕ зыдта. Уыдон нӕ разындзӕн. Ма дзы разынӕд. Ӕмӕ сӕм байхъуыстам. Нӕ архайджытӕ ма бон бузныг Юран архайджытӕ ма бон хъусын ӕмӕ иу хъуыды мӕм ӕрцыди. Ныр афтӕ куы бакӕниккам ӕмӕ алчи йӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ йӕ ныхмӕлӕууӕджы тыххӕй куы дзурид. Уӕд цыма бирӕ фылдӕр цымыдисагдӕр информаци базониккам, цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Афтӕ дӕ фӕнды, нӕ? Ӕмӕ сӕ фехъуыстаиккам, цымӕ цы радзырдтаиккой кӕрӕдзи тыххӕй. На, уый рӕдыд нӕу, иннӕ хатт о. Иннӕ хатт ма нӕм афтӕ куы рбахауа, О, уӕд дзы спайда кӕндзыстӕм. Уӕд дзы спайда кӕндзыстӕм. Нырма уал, Уӕвгӕ та? О, нырма уал ӕнӕгуырысхойӕ фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Бузныг. Бузныг. Бузныг уын, ӕгайтдӕр ма нӕ тӕрхонгӕнӕджы гӕххӕттыл уӕхи аккаг хуызы фӕбӕрӕг кодтат. Мах та ныртӕккӕ нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, мацы фӕут, раздӕхдзыстӕм та ӕртӕккӕ ацы студимӕ. Куыд уын загътон, афтӕмӕй нӕм абон уазӕгуаты сты нӕ уарзондӕр артисттӕй дыууӕ ирон театры артисттӕ. Уыдон сты Черчесты Дианӕ ӕмӕ Къуымӕллӕгкаты Вова. Уӕдӕ рахизӕм дыккаг хӕслӕвӕрдмӕ. Се нцонтӕй нӕу, фӕлӕ махӕн у уарзон хӕслӕвӕрд. Махӕн дӕр, стӕй уӕртӕ нӕ тӕрхонгӕнӕг дӕр уыцы хӕслӕвӕрд тынг бирӕ уарзы, сусӕгӕй уын ӕй зӕгъӕм, ӕмӕ тынг цымыдисагӕй фӕкӕсы, архайджытӕ уыцы хӕслӕвӕрдимӕ куыд кусынц, уымӕ. Уымӕ гӕсгӕ уӕ тыхтӕ ӕрбамбырд кӕнут, ӕртӕккӕ уӕ бахъӕудзӕн уӕ дӕсныйадӕй спайда кӕнын. Цы у, цӕй мидӕг ис уӕ хӕслӕвӕрд? Мах уын равдисдзыстӕм кинонывӕй скъуыддзӕгтӕ. Цавӕртӕ сты, уый уын нӕма зӕгъын. Куыд сарӕхсдзыстут уыдон ратӕлмац кӕнынмӕ, хъӕуы уӕ сӕ репликӕтӕ ратӕлмац кӕнын, уымӕн та Хуыцау ӕмӕ уӕхӕдӕг табуафси уӕд. Нӕ режиссертӕй курӕг дӕн, цӕмӕй уал равдисой Дианӕйы скъуыддзаг. Табуафси. А молодец, Сан Саныч. И заботливый, и специалист. Сандро, а мой цы дзӕбӕх Сашка лӕппу. на гармошке гораздо. Ахӕм дӕсны у, За что я его полюбила? Цымӕ йӕ цӕй тыххӕй бауарзтон Слушай, а у тебя-то как? Ненавижу. Ненавижу. куыдта? Как? Ты сама говорила, что полюбила. Я с тех пор еще больше ненавижу. Ноджы фылдӕр ма дзы мын мӕудхӕссӕг. Где? Йӕ кӕм ис? Вон Сан Саныч Сандро тоже йӕ бынаты, сидит, тот здесь, иннӕтӕ дӕр а сӕ он где? бынӕтты. Слушай, ты его не видела? Ей, на йӕ федтай? Хоть бы повидать его. Эх, иунды дӕр куы фӕкӕнин. Эй, Кислицына! Отнеси Эй, гвоздь вон туда! Кислицына! Цу бауӕртӕ зӕгӕлтӕ адав. Зачем, зачем? Люди гвозди ждут, а на руки... Цӕмӕ, цӕмӕ? Тащи, тащи! Зӕгӕлтӕ сӕ хъӕуы мӕ уой тыххӕй. Марадз, марадз. Гвоздей кому? Зӕгӕлтӕ кӕй хъуыди ам? Это как же называется? Ага, уый цы хуыйны? Гвоздей нет? Зӕгӕлтӕ дӕм нӕй, нӕ? Почему нет? Цӕуылнӕ мӕм и? Мӕнӕ асыччы дзаг. Сговорились. А, ныхас бакодтат, нӕ? Аферисттӕ. А ну пусти! Суадз мӕ! Пусти тебе говорят! Суадз мӕ дын зӕгъын! Раст цыма дӕхӕдӕг уыцы кинонывы базыдтӕ, афтӕ. Ӕгӕр ма сӕ дзӕбӕх куы хъуыстаин се ппӕт. Иууылдӕр та ну уымӕй хъаст кӕнын, дзӕбӕх дам нӕ хъусӕм, зӕгъгӕ, кинонывы архайджыты. Цӕй, куыд уыд, афтӕ уыд. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, кинонывы дын тынг хорз зонгӕ у ӕмӕ сын сӕ ныхӕсты адӕмы рӕгъмӕ кӕй ацыдысты, уый тыххӕй сӕ зыдтай. Мӕхи иу хъуыды ацахстон, зӕгъын, ныхас нӕма райхъуысы, афтӕмӕй йӕ Дианӕ зоны, зӕгъгӕ. Цы зӕгъдзӕни, уый. Ма, йӕ бӕрӕг уыдис, дарддӕр цы уыдзӕнис, уый зонг. О! Вова, рад дӕумӕ рхауди, ӕртӕккӕ дӕ хъарумӕ дӕхӕдӕг. Курӕг дӕн режиссертӕй, цӕмӕй нын равдисой Къуымӕлӕгкаты Вовайы скъуыддзаг, табуафси. Спасибо. Скажи, Скажите, подсудимый испытывал личную неприязнь к потерпевшему? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ахст адӕймаг Да, испытывал. Он мне сказал, такую личную неприязнь я испытываю потерпевшему, что кушать не могу. Вот, да, А вот подсудимый утверждает, что он не был знаком. Мӕсты кодтой ахӕм тыгбадӕ ӕмӕ бухарын дӕр баци. Уӕдӕ Слушайте, откуда знаком? Когда он пошел в туалет, Валико мне спросил, слушай, говорит, кто он такой этот потерпевший? Куда он пошел? Я его, говорит, первый раз вижу. Вы говорите, что подсудимый не был знаком с потерпевшим. Уӕдӕ афтӕ дӕр Зачем вам сахста адӕймаг ӕфхӕрдимӕ Его уыди покрышки зонгӕ. принесли, его резины совсем лисы. Кӕцӕй уыди, Эти «Жигули», уартӕ чем цалдӕр думают, бахаста. я не знаю. Под ногами крутятся. Цы Жигулитӕ цӕуыл хъуыды кӕнынц? Да у нас не «Жигули», а «Волга», прятал всё. Цъилдух кӕнын Слушай, я тебе байдайынц. мешал? Тайга кӕнын махмӕ Волги Жигули нӕ фӕлӕ. Фӕлӕ мӕ гуыцыл бахъус мӕм. Ӕз дӕ урӕдтон куы дзырдтай, уӕд Моя покрышка. Я для соседа Сурика купил. цалх мӕ хуйди. У Ма Валикова схагни деньги балхӕдтон кончились, я суиккӕн. хотел продать. Ой, мӕнӕ Валиконы радтон зӕгъын. Что, Ӕ, уый это он в кӕнӕм Москву без ӕхсӕвы. денег приехал? Фӕлӕ ма, фӕлӕ ма Валико Мӕскуымӕ ӕнӕхсӕвцыди. Сейчас. Слушай, Цытӕ дзы уый такой фӕхорӕг? банальный человек в Кӕцы Москве без иуӕгты денег. адӕймагӕн сӕвзӕри Мӕскуымӕ Ну, ӕнӕхсӕйӕ? пошел в ресторан туда-сюда. Ресторан закусили. базди, фӕйнӕ стӕм. Ясно. Иу здӕм, иннӕ здӕм, ӕнӕ капекки аззади. Уӕллӕй, Вова, тынг хорз ын фӕдӕ, стӕй мӕм иу хъуыды фӕзынди, Мӕскуымӕ, дам, ын ӕхцайӕ цӕуӕн ис, зӕгъгӕ, уыцы рӕстӕджы дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг актуалон хъуыддаг уыди уый. Ӕхца кӕддӕриддӕр актуалон у. Кӕд дзудтӕ фӕстаг хатт Мӕскуыйы? Мӕскуы? Мӕнӕ дӕу куы фембӕлдтӕн, уӕд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дзы нал уыдтӕн. Цы кусынц, Нӕ дӕ уадзы? Нӕ дӕ уадзы? Ӕхцайӕн хъӕуы, ӕхца. Бамбӕрстон дӕ. Бузныг уын, бузныг уын нӕ абоны архайджытӕ, стыр бузныг уын, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз сарӕхстыстут, фӕлӕ та мӕ ныхас у нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ, табуафси. Иттӕг хорз сарӕхстысты, ныхас дӕр дзы нӕй. Фӕлӕ кӕд Владимир мӕнмӕ гӕсгӕ уыди хорз тӕлмацгӕнӕг, уӕд Дианӕ та уыди диссаджы актрисӕ. Суанг ма мӕнӕ Кислицына мӕгуыр зӕгӕлты уыцы хӕст куы фӕцӕйкодта цармӕ, уӕд Дианӕ тыхулӕфт кӕнын райдыдта. Стӕй ма йын репликӕтӕм йӕхӕдӕг цыдӕртӕ бафтыдта. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдидзынӕн, афтӕ куы зӕгъон, Диана фӕразӕй ис, иу бал разӕй фӕци, дыууӕ бал Дианӕйӕн, иу та уал Владимирӕн. Адвокатыл зӕгъын нахуыр. Уӕдӕ, уӕдӕ. Куыст дӕр кӕм фӕпайда вӕййы. Юрист ӕмӕ артист иу флаконы куы уа, уӕд истытӕ вӕййы. Диана хӕдзар нӕ пайда кӕныс уымӕй? На, цы дзурыс? Ӕрмӕстдӕр сценӕйыл. Ӕрмӕстдӕр сценӕйыл. Фыццыл ис ӕрмӕстдӕр сценӕйыл. Дӕн хӕдзар ахӕм уӕздан дӕн, мӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕнис. Раст зӕгъы. О, стӕдзурыс. Ӕмӕ гайтма. Стыр бузныг уын, мӕ гӕсгӕ тынг хорз сарӕхстыстут, стӕй нӕ тӕрхонгӕнӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ уымӕн ӕвдисӕн. Мах та ныртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, мацы фӕут. Бирӕ цымыдисаг конкурстӕ ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Бузныг уын, бузныг уын, афтӕ иузӕрдион ныл кӕй стут, уый тыххӕй. Ногӕй та нӕ уарзон студийы ӕмӕ нӕ уазджытӕ дӕр ам. Уыдон сты Черчесты Дианӕ ӕмӕ Къуымӕллӕггаты Вова. Ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕртыккаг хӕслӕвӕрд. Дианӕйӕн йе фгуыты вӕрд фӕкуыддӕр и, куыддӕр хӕслӕвӕрды кой скодтон, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, тӕрсы ӕмӕ уый дӕр хорз у мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ тыхсгӕ дӕр акӕна ахӕм ран лӕугӕйӕ. Мӕнӕ нын нӕ программӕйы раздӕр архайджытӕй иу куыд загъта, ам дӕр, дам, зын у лӕууӕн, зӕгъгӕ, раст дам мӕнӕ цыма тӕрхондоны лӕууын, зӕгъгӕ, уый та уыди Хъуысаты Эльвирӕ. Цы у хӕслӕвӕрд? Ныртӕккӕ уын ӕз дзурдзынӕн цавӕрдӕр дзырдтӕ уын базон-базоны хуызы дзурдзынӕн, фӕлӕ сӕхӕдӕг цы сты, уый нӕ зӕгъдзынӕн, цы нысан кӕнынц, уый уын дзурдзынӕн. Дзырдтӕ цы дамгъӕтӕй арӕзт сты, уыдон та хӕццӕтӕй фендзыстут экраныл. Хӕццӕйӕ дамгъӕтӕ. Сымах уыцы хӕццӕ дамгъӕтӕй хъуамӕ саразат, ӕз цы загътон, уый цы нысан кӕны, уый. Бафӕлвардзыстӕм. Хорз уӕдӕ, кӕмӕй райдайӕм? Разӕй къахдзӕф дӕр ма кӕндзынӕ. Куыд фидауа, афтӕ, нӕ? Вова, уӕдӕ фыццаг ауӕдз ды акӕн, цӕмӕй Дианӕйӕн ӕнцондӕр уа. Табуафси, нӕ режиссертӕ фыццаг дзырды дамгъӕтӕ ма нын равдисут экраныл. Цы нысан кӕны, уый ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Мифологон цӕрӕгой, адӕмӕн знаггад чи хӕссы, ахӕм. Ӕр йӕ уыцы дамгъӕтӕй хъуамӕ сара... Дӕлимон. Дӕлимон! Базыдта йӕ, базыдта йӕ. Базыдтон, Диана дӕр ӕй базыдта. Мӕ цӕст, мӕ цӕст... Мӕ цӕстыл ӕрхӕцыди, куыд, куыд ферттывта уайтагъддӕр афтӕ. Дарддӕр. Карчы цӕмӕй асайынц, ахӕм айк. Базыдта та йӕ Диана мӕнмӕ гӕсгӕ. Ага. Рӕвдуан? Рӕвдуан, о, о, о. Хъӕуккагӕй куы нӕ базыдтай, уӕд уӕд Короче, нечто на февр. Мӕ нӕ февр, фӕлӕ хъусгӕ дӕр никуы фӕкодта. Ӕгайтдӕр ма нӕ февр. Дарддӕр. Табуафси нӕ режиссертӕ ӕртыккаг дзырдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Хуссайраг паддзахӕдты цӕрӕг рӕсугъд маргъы мыггаг. Мӕлхъ базыдта йӕ уый дӕр. Афтӕмӕй тӕккӕ нӕ дзырдтӕ фӕуыдзысты, мӕ цы кӕндзыстӕм. Дарддӕр. Цымӕ сын дзырдимӕ та куыд стох кӕндзынӕ? Ныллӕг бӕлас, къудзи зӕгъгӕ дӕр ӕй схонӕн и, зайы йыл лыстӕг бургаг адырхтӕ. Диана дӕр ныхъхъуыды кодта. Кӕркмисындзӕг кӕс-ма базыдта, мӕ цы амоны кӕркмисындзӕг цы у уырыссагау? Облепиха. Облепиха, раст зӕгъыс. Цыппӕрӕм, фӕндзӕм хатыр. Угу. Ӕвӕджиау стыр гуыбын. Дзырдӕй пайда кӕнынц иу чысыл. Кӕронмӕ дӕр ӕй нӕма фӕдӕн, афтӕмӕй йӕ фӕхытын кодта. Бузныг, фӕгайддӕр ма сӕ зоныс. Бузныг дын. Ай, ӕрынцон дзырдтӕ Вовен радзырдта. Цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы, цӕмӕ? Ӕртӕккӕ ма уӕдӕ кӕс. Цӕттӕ дӕ, Диана? Уӕдӕ ма мын цы гӕнӕн и. Уымӕй дӕр цы мӕнг зӕгъыс. Табуафси уӕдӕ Дианӕйы фыццаг ныхас амоны тъӕпӕнфых дзулы хуыз. Лауаши. О, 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 фыццаг дзырдуал фӕфӕсте ис. Дарддӕр фӕцӕуӕм, фӕлӕуу гыццыл. Чызджы бинонтӕн усгуры бинонтӕй фиддон. Ирод. Йӕ цыранмӕ гыццыл фӕлӕууон мӕ Вовӕй гыццыл афӕрсон иу цӕмӕйдӕрты. Цӕмӕй йӕ базыдтай, куы ницыма загътон, уӕд. Мӕнӕ адомӕ бирӕ бакалдтон. Ахӕм чызджы фӕдыл. Уӕдӕ, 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 уӕдӕ. Ирӕттӕ фылдӕр домынц. Уӕдӕ ирмӕ хъуыныр дурал хӕцы. Диана, мӕнӕ ацы ныхасмӕ хъуамӕ тынг цырд фӕлӕууай. Разындис, амоны схъис, кӕнӕ та къӕртт. Тӕгӕл. Тӕгӕл. Кӕмӕй тарстӕн, уый базыдта. Мӕнӕ диссаг, мӕнӕ диссаг. Дарддӕр иннӕ ныхас. Гуыбыны хардзыл кусӕг, дзырды бар дӕр кӕмӕ нӕ хауы, ахӕм. Цагъар. Цагъар. Дарддӕр фӕстаг дзырд. Зӕрдӕйы ахаст, адӕймаг йӕхи куыд ӕнкъары, уый. Ӕрцахстам ӕй? Ну, ӕмӕ Зӕгъӕм, мӕ чемы, мӕ чемы нӕ дӕн. Уый, уый, уыцы, уый ма куыд ис зӕгъӕн? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мын ӕхсызгон у, архайджытӕй иу кӕй фӕтыхсти, уый. Ӕртӕке базондзӕн. Базондзӕн ӕй. Нӕй? Састы бынаты баззади? Афӕрсӕм ӕй. Цыдӕр нахуыр, ӕвӕццӕгӕн ӕй зындӕр хуызы зонын уӕд та. Дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр цыппар дамгъӕйы. Иу хатт ма зӕрдӕйы ахаст адӕймаг йӕхи куыд ӕнкъары, уый. Арӕх не мбӕлы, сӕттыныл арӕх не мбӕлы дзырд йӕхӕдӕг. Хъыгагӕн, нӕ? Хъыгагӕн. Базыдтай йӕ, мыййаг? Не базыдтон, ис дӕр, фӕлӕ афтӕ. Цыппар дамгъӕйы сты вӕрг. Ого-го. Цы? Фӕцӕййӕхстай. Алы хуызӕн дӕр зӕгъӕм, рӕвг. Ӕз ын ӕз идеально забыла. Раст ӕй загътай, фӕлӕ не дамгъӕтӕ раст бакӕс. Ӕнӕу. Равг? Равг. Уый нӕ зон верзиос ныхас. Нӕ зыдтай, нӕ? Ӕз дӕр ӕрцахат фехъуыстон. Мӕнӕ мын Синоним ын нӕй, ницы ын дӕр хуызонӕй махмӕ нӕ Йӕ чем, мӕнӕ куыд фӕзынц, йӕ чем нӕй. Ома афтӕ фӕлӕ равг. Вирхуау йӕ равджынӕй. О, о, йӕ йӕ зӕрдӕйы равгмӕ гӕсгӕ. Никуы сӕмбӕлдтӕн. Нӕ зӕрдӕйы дӕр ӕй дзурынц. Раст зӕгъгӕ. Сӕттыныл. Нӕ дын загътон, зын ныхӕстӕ мӕнӕн ныууагътай. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мын ӕхсызгон кодтай, фӕлӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мын ӕхсызгон уыди, кӕй йӕ нӕ базыдта, уый, ӕмӕ сӕм уый та бамбарын кӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕ хӕслӕвӕрдтӕ мын афтӕ акъӕппытӕ кодтой, ӕмӕ фӕтарстӕн, зӕгъын, ам цы кусын ӕз. Ӕз зӕгъын мӕхи ӕрцӕттӕ кодтон ӕмӕ ӕртӕккӕ ам мӕнӕн архайджытӕ афтӕ сын мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕ туг ныллӕууын кӕндзӕн. Уыдон куы нтысы. Марадз. Ӕнтысы нын? Нӕ зонын мӕ. Мӕнӕ схидтӕн къахы иуылдӕр хидтӕн. Уӕдӕ та нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ рхатӕм. Нӕ бакастты, дӕхӕдӕг уыныс алцыдӕр, табуафси. Хатын та мӕм цӕмӕн хъӕуы? Мӕ куысти у. Мӕнӕ дыууӕ конкурсы дыууӕ ерысы куы фесты, уӕд Диана уыдис разӕй, Владимирмӕ уыди ӕртӕ баллы, Дианамӕ цыппар. Йе фӕйнӕ фондз дзырды сын радтай базонынӕн. Раст цыма нӕ семечкӕты хуызӕн ӕхсыдта Владимир, фӕлӕ Диана иуыл кӕй фӕтыхсти, цӕй ницы кӕны Диана, афтӕмӕй фондз баллы Владимирӕн, цыппар Дианайӕн ӕмӕ сӕ дыууӕйӕн дӕр иумӕйагӕй фӕйнӕ аст баллы. Фӕйнӕ балмӕ уал схӕццӕ сты. Баййӕфта дӕр Владимир. Иуӕй-иутӕ, иуӕй-иутӕ, Диана ӕмӕ Вова, иуӕй-иутӕ аст баллы райсынц программӕйы кӕронбӕттӕн. Бауырнут уӕ. Мӕнӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрдыл аст балмӕ ничи ма схӕццӕ ис. Ничи ма, ничи. Ничи ма. На футболон команде. Хорз, бузныг уын, ӕгайтдӕр ма афтӕ хъӕлдзӕг дарут, ӕгайтдӕр ма нӕ хӕслӕвӕрдты афтӕ ӕнцонтӕй фӕфӕсте кодтат. Мах ӕртӕккӕ раздӕхдзыстӕм, мацы фӕут, ӕртӕккӕ та ацы студимӕ хъӕуы. Ӕрдӕбон афтӕ куы загътон, нӕ архайджытӕн сӕ туг куы ныллӕууын кӕнин, зӕгъгӕ, уӕд мын тынг ӕхсызгон уаид. Ӕмӕ мын, ӕвӕццӕгӕн, бантыст, уымӕн мӕ куыддӕр фӕурӕдтам нӕ программӕ, афтӕ дон нуазынмӕ фесты, уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. О, фыр бирӕ дзырдӕй хус кӕны. Афтӕ банымайӕм, афтӕ банымайӕм. Дарддӕр, дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм уӕдӕ нӕ телехъазт ӕмӕ уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд. Цы у? Ӕз уын ныртӕккӕ дзурдзынӕн, куыд ӕй зӕгъӕм, цыргъ ныхӕстӕ сты, ӕмбисӕндты хуызы цыдӕр. Фразеологизмтӕ. Фразеологизмтӕ дӕр сӕ схонӕм. Сымах мын хъуамӕ уырыссаг, иронау сӕ дзурдзынӕн, сымах мын хъуамӕ уырыссагау ахӕм хъуыдыимӕ, ахӕм мидисимӕ зӕгъат йӕ синонимы хуызӕн хъуыды кӕнӕ дзырдбаст. Бамбӕрстат? Гайттыр ма. Кӕмӕй та райдайӕм? Йӕ бӕллӕхтыл авӕрдта. Нӕлгоймаджы разӕй цы дзурыс? Эмӕ хорз. Вова, хъус мӕм уӕдӕ. Иронау дын кӕсын дзырдбаст, ды мын хъуамӕ уырыссагау зӕгъай йӕ синоним. Дӕ къахы ных дӕр макуы сриссӕд. Уырыссагау кӕй зӕгъай, уый дӕр хъуамӕ уа ахӕм Ахӕм мидисимӕ. О, ахӕм мидисимӕ. Хӕрзхуымӕтӕг ныхас нӕ, фӕлӕ дзы куыддӕр мӕнӕ фразеологизмы ӕууӕлтӕ куыд уа ӕвӕрд, ахӕм. Будь здоров, не кашляй. Банымайӕм ӕй, афтӕ дӕр фӕуӕд. Мах нӕхицӕн алыхуызон вариант дӕр хъуыды кодтам, фӕлӕ архайгӕ дӕр исты куы архайгӕ дӕр исты куы уӕддӕр цы кӕны. Хорз, банымадтам ӕй. Дарддӕр хъӕлӕсыдзагӕй ӕрдиаг кӕнын. Голосит во все горло. Фӕуӕд афтӕ дӕр. Сӕр сӕрмӕ хӕссын. Диана дӕр хъуыды кӕны, кӕс-ма. Цыдӕр та зонын хъӕлдын. Цыдӕр та зоны. Бынӕй зӕгъ. Нӕ, ӕз уый хсӕн лӕууын, мӕн дӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Сӕр сӕрмӕ хӕссын. Рӕстӕг. Йӕ хъуыды хъуамӕ уа. Йӕ хъуыды, йӕ хъуыды. Афтӕ дын зӕгъын, ме дзырдӕй дзырдмӕ ратӕлмац кӕн. Гордиться собой. Ахъуыды ма йыл кӕнӕм ноджыдӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ уӕртӕ уыцы лӕг, зӕгъӕм, йӕ сӕр сӕрмӕ хӕссы. Уырыссагау ын куыд ис зӕгъӕн? Иронау ма дын цӕмӕй йӕ цӕмӕй дӕ гыццыл раст дзуапмӕ фӕхӕстӕгдӕр кӕнон, уый тыххӕй ма дын зӕгъдзынӕн, йӕхицӕн аргъ кӕнын зоны. Йӕхицӕн аргъ кӕнын зоны. Уырыссагау ма мын зӕгъой, йӕхицӕн аргъ кӕнын зоны. Он ценит себя. О, знает себе цену. Ну да. Хорз. Ага. Диана дӕр иу феххуыс кӕндзӕн. Куы ахъуыды кӕна, уӕд. Некӕд нӕ базона, уӕд. Ага, кӕс-ма, куыд къӕрцхъусӕй нӕм кӕсы. Уыды, уыды. Уыды, уыды. Ма куыстёй. Дарддӕр дывыдон арты судзын. Адӕймагмӕ та раздӕхӕм, чидӕр дывыдон арты судзы, зӕгъгӕ. Барны дывыдон арты судзын. Кӕс, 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 кӕс. Цыма дывыдон арты судзын. Да. Иуырдыгӕй ӕз, иуырдыгӕй. Ма ӕвӕццӕгӕн, ну? Куыд? Маецца. Ӕмӕ афтӕ фразеологизмы хуызӕн куы Фразеологизмы хуызӕн, те. Ис тынг дзӕбӕх ныхас, ис ӕмӕ Кӕс кенӕ зонуй. Ма мын цы фенын Диана мӕ дзуаппытӕ. Ма тӕрсӕн очкитӕ афтӕ дард нӕ Ӕвӕццӕгӕн ын зӕгъдзӕн ӕз. Зӕй зӕгъон. Радта мын уыцы бар. Мӕ Вовӕйӕн ӕххуыс кӕн, мӕнӕ нӕ баба. Между двух огней. Афтӕ дӕр фӕуӕд. Ис ма между молотом и наковальней дӕр. Между двух огней тоже дыууӕрдыгӕй. Дарддӕр. Куыдзӕй хӕрӕгӕй. Куыдзӕй. Джызӕлы кой кӕнги ма зындӕр цӕрӕгой дӕр бафтауа. Фӕлӕ цӕй куыдзы мӕ хӕрӕгыл баззайӕм. Куыдзы хӕрӕгӕй. Ӕрдӕбон дӕ фыццаг ныхас цы уыди? Мӕ ахъуыды кӕн. Мифологон цӕрӕгой чи уыд, уый? Чертовщина? Ерма уыцы хъуыды гыццыл апарахат кӕн. Зӕгъӕм, цӕмӕй та мӕ бамбарай хуыздӕр, чи нӕ равзардзынӕ, куыдзӕй хӕрӕгӕй дзы чи нӕ уыд, зӕгъгӕ. Шабаш. Фразеологизм бахъӕуы. Фразеологизм. Зӕгъон та йын ӕй. Мыртӕккӕ йӕ дзуаппыты кад фӕдӕле уыдзӕн. О, ма кӕн. Нӕ хъӕуы? Нӕ хъӕуы. Ахъуыды ма кӕнӕт, нӕ? Емӕ хорз. Ӕрвӕццӕгӕн райсомы хъуыды кӕнут Ирина зӕгъдзӕн. Нӕ зӕгъдзынӕ. О. Уым цы ныхас уыд, уый хъуыды кӕныс? Дӕлимон. Дӕлимон. О. Емӕ куыд фӕзӕгъынц? Куыдзӕй хӕрӕгӕй дӕр ӕй нӕ равзардзӕн, зӕгъгӕ. Черт его знает, не? Знает дӕр, фӕлӕ банымайӕм ӕй. Хорз. Фӕлӕ, дам, сам черт не разберет, зӕгъгӕ. Диана, цырд фӕлӕуу. Уӕдӕ. Фыццаг дзырд хъуыды. Цы хур, цы къӕвда дӕр бахаста. Каким ветром тебя принесло? Тынг раст. Дарддӕр равдисынмӕ нӕ бӕззы. Ни рожи, ни кожи. Тынг хорз, кӕс-ма. Йӕ дзыхы нӕ бады. Уый мӕн тыххӕй у. Йӕ дзыхы нӕ бады, нӕ? Не в зуб ногой. Нӕ бынтон афтӕ нӕу. Зуб ногой, уымӕй уӕд ницы зоны, фӕлӕ цыдӕр ныхас йӕ дзыхы нӕ бады. Батыхсти та. Ас йӕ дзыхы нӕ бады. Зӕгъӕм, мӕнӕрдӕбон Вовӕн куыд дзырдтон дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ, Искӕй бафхӕрын, искӕй ис ӕфхӕрӕн ныхас йӕ дзыхы нӕ бады, зӕгъгӕ. Бафхӕрын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕ бон нӕу. О. Ага, ӕрцахстам та сӕ. Фразеологизм просто. Ӕнӕ фразеологизмӕй та куыд зӕгъис? Ну, хуымӕтӕг дзырдтӕй. О, уырыссагау. Не могу я ему это сказать. Ну... Эриосы хъуыды куыд ис зӕгъӕн фразеологизмы хуызы? Тынг, тынг, тынг хӕстӕджыты цӕуыс. Язык не поворачивается. Дарддӕр. Мӕ базонон хъуыды, Ӕртӕккӕ дзуйгӕ уыдзӕни, фӕлӕ нырма не зӕгъын. Хуыцауыл йӕ бӕллӕх авӕрдта. Прям так? Божья кара настигла. Афтӕ дӕр фӕуӕд. Дарддӕр. Это так страшно. Ницы кӕны, мах абон алы ӕвзаджы алы фӕзилӕнмӕ дӕр зналӕм. Дарддӕр масты фӕдыл цӕуын. Зӕгъӕм, афтӕ дӕр ма куы фӕзынд, цай та баррикады сӕрӕй цы акасти, зӕгъгӕ. Цы схылди? Ноджыдӕр ма дын ӕй. Ну да, не лезь, что куда не лезь. Кӕдӕм, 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 кӕдӕм? Фехъуыстай, фехъуыстай. Нӕ банымайдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ рдӕбон Диана дӕуӕн баххуыс кодта, ныр та ды Дианӕн, ӕмӕ афтӕ фӕуӕд, цыма ницы фехъуыстам афтӕ. Ну, махӕн иумӕйаг у, иумӕйаг. Хӕдзармӕ Бузныг уын. Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл фӕтыхстыстут ӕмӕ уый хорз у. Фӕлӕ Бантысти дын. Фӕлӕ кӕронбӕттӕн ныхас уӕддӕр хауы нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ, хъусӕм ӕм. Уӕддӕр ӕрцахста, нӕ бантысти. Хер Юра сӕ дыууӕй дӕр ацы архайджыты сӕ дыууӕй дӕр бирӕ кӕй уарзыс, уый дыл бӕрӕг у, уымӕн ӕмӕ дӕ тых дӕ бонӕй Владимирӕн дӕр ӕххуыс кӕнынмӕ хъавыдта, Диана Цӕй ма кӕдӕй зӕгъын нӕ федтай? Федтон, Диана хуысхъуаг къаддӕр уыдис, фӕлӕ дӕхӕдӕг загътай, цӕй кӕнӕ банымайӕм, кӕнӕ нӕ банымайӕм. Афтӕмӕй фӕйнӕ фондз фразеологизмы уыдис сӕ дыууӕйӕ дӕр ӕмӕ фӕйнӕ цыппар баллы. Ерды куы нӕ ххуыс кодтаис, уӕд чи зоны фӕндзгай баллтӕ дӕр райстаиккой. Мӕн аххос фӕци. Дӕу аххос у, дӕ кӕй аххос у, дӕ мӕхи аххос фӕкӕнон. Ууыл дӕр разы стӕм. Ма кӕмӕн ма чи зӕгъӕд. Хорз. Ма фӕразы ма сӕ нӕхимӕ. Утӕппӕт бал. Кӕсгӕ ма-иу кӕнут уӕдӕ. Бузныг, ацы сахатмӕ немӕ кӕй стут, уый тыххӕй ныртӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Мӕнӕ та стӕм, мӕнӕ та стӕм, нӕ уазджытӕ дӕр цӕттӕ, сӕ дон нырма сӕ цуры, ӕгӕр тынг нӕ фӕтыхстысты, уый дӕр хорз у. Ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы нӕ абоны программӕйы кӕронбӕттӕн ерыс. Диана, Вова, бахъӕудзӕн та уӕ актеры дӕсныйадӕй спайда кӕнын. Цы хуызы, уый уын ныртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн. Сымах мын хъуамӕ, ӕз уын ныртӕккӕ ратдзынӕн фӕйнӕ дзырды, сымах уыцы дзырдтӕ хъӕрӕй нӕ зӕгъгӕйӕ, хъуамӕ дӕ ныхмӕлӕууӕгӕн бамбарын кӕнай. Уӕнгты змӕлдӕй, мимикӕйӕ, куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕмӕй ӕрмӕст ын дзурӕн нӕй уыцы дзырдӕн. Цӕмӕй уыцы хӕс бакӕнӕм, уый тыххӕй ӕз мӕнӕ ацы ран фӕсвӕд ран амбӕхстон мӕхицӕн уыцы дзырдтӕ ӕмӕ сӕ ӕртӕккӕ уал ӕз райдайдзынӕн нӕлгоймагӕй та райдайӕм нӕ куыд ӕмбӕлы афтӕ. Хорз уӕдӕ. Ӕгъдауы сӕрты чи хизы. Вова, дӕ цуры дын ӕвӕрын иу ныхас, иу дзырд, хъӕрӕй йӕ ма бакӕс, стӕй йӕ Диана куыннӕ фена, афтӕ йӕ дар. Табуафси, уый хъуамӕ тӕккӕ ды бацамонай Дианӕйӕн уӕнгты змӕлдӕй, мимикӕйӕ. Ӕнцон нӕу, стӕй зӕрдӕ дӕр не вӕрдтам. Ӕнцон нӕу. Мӕнӕн нын фарстатӕ дӕттӕн ис? Ис, ис, о, о, о. А дзургӕ дӕр ӕви просто мимикӕ, нӕ? Штанга? Уӕрдон. Уӕрдон. Базыдтай. Кӕс-ма, кӕс-ма. Кӕрӕдзиуыл ахуырсты, ницы хуызӕй базыдтай. Уый уал афтӕ ӕрвӕрӕм. Дарддӕр иннӕ ныхас. Шаман, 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 шаман ӕмӕ шаманыл дыууӕ цалх уыд, куыд уӕрдон куыд вӕййы. Сигвеймӕ йӕ куы бамбӕрстай, мӕнӕ ныртӕккӕ цӕуы цӕуынц. Коленбал. Иннӕ ныхас. Табуафси. Голлаг. Голлаг. Кӕс-ма. Сыбалты звыр. Дарддӕр Рита уыцы ныхас айстам ӕй. Дӕ хъарумӕ дӕхӕдӕг. Куыдз. Базыдта сӕ. Базыдта сӕ. Ӕри-ма мын уӕдӕ уыцы ныхӕстӕ. Ахӕм дӕсны вдисӕгимӕ. Раппӕлон дзы кӕнӕм, нӕхимӕ маст скӕндзӕнис. Ныр та, Вова, дӕу базонын хъӕуы. Диана дын цы ныхӕстӕ равдисдзӕн, зӕгъдзӕн нӕ, равдисдзӕн уыдон. Диана, фыццаг ныхас. Хъӕрӕй дзурӕн нӕй. Денджыз? А, ӕхсӕрдзӕн? Нӕ. А, ленкгӕнӕг. Денджыз. Дон у, та. Цӕугӕдон. Цӕугӕдон. Дарддӕр, Диана, Римыл уыцы ныхасмӕ дӕ ма хъыгдара? Цӕхӕраджын. Кӕс-ма, ӕз уыцы ныхасӕй тарстӕн. Ӕри-ма уӕдӕ. Дарддӕр. Бӕлас. Тынг хорз, тынг хорз, тынг хорз, тынг хорз. Раст зӕгъгӕ, ацы конкурсӕй тынгдӕр тарстӕн, зӕгъынц, куыд сарӕхстысты. Фӕлӕ дзырды бар мӕм нал Иуӕй равдисынмӕ куыд диссаджы хорз сарӕхстысты, а стӕй кӕрӕдзи куыд хорз ӕмбарынц. Куыд хорз ӕмбарынц, кӕс-ма. Уал азмӕ. Ӕнӕбамбаргӕ дӕр ма йын цы и? Цӕхӕраджын. Цӕхӕраджын. Бузныг уын, Диана, дӕуӕн дӕр, Вова, дӕуӕн дӕр, уымӕн мӕ тынг хъӕлдзӕг конкурс уыди. Ацы конкурсмӕ мах, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, телеуынынады ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ куы сфӕлындӕм, уӕд дзы тынг хъӕлдзӕг конкурс рауайдзӕн. Фӕлӕ та ныхасы бар нӕ тӕрхонгӕнӕгӕн табуафси. Ӕппындӕр нӕ фӕуарзын, хи афтӕ хӕрӕгсаст куы вӕййынц, уӕд. Фӕлӕ абон афтӕ рауадис фӕйнӕ 15 баллы. Голлаг бахъуыди хӕссын. Федтат, федтат. Хорз мӕм разынди голлаг. Федтат. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Анжела, кӕронбӕттӕн хатдзӕг скӕнӕм, уӕд нӕ абоны хъазтӕн ӕмӕ дӕм хъусӕм табуафси нӕ архайджыты тыххӕй дӕр цы зӕгъинаг дӕ, уыдон. Диссаджы хорз архайджытӕ, диссаджы арӕхстджын архайджытӕ, Ермасӕ ноджыдӕр иу хатт куы рбахониккам нӕ равдыстмӕ, ӕрмӕст иумӕ куы нӕ архайой, фӕлӕ хицӕн кӕйтты куыд архайой. О, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ херсӕ ныхмӕ чи рлӕууа, мах ахӕм кӕм хъуамӕ ссарӕм. Анжела, мӕнӕ мӕм ӕртӕккӕ иу хъуыды фӕзынди. Хъуыдыйӕ кӕндзынӕ. Мӕнӕ нӕм хӕрӕгсастыл чи ахицӕн и, уыцы хъазт Хъуысаты Эльвирӕ ӕмӕ Дзуццаты Сослан. Уӕллӕй, кӕрӕдзи ныхмӕ сӕрлӕууын кӕнын хъӕуы. Иутӕ иуырдыгӕй, иннӕтӕ иннӕрдыгӕй. Ӕмӕ сын ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Куыд Сосланимӕ уый Эльвирӕимӕ? Нӕ, нӕ, нӕ. Афтӕ фӕнды. Табуафси, ӕппындӕр ма ма тыхсут. Ардӕм хӕлттӕ сыппардзыстӕм, хӕлттӕ сыппардзыстӕм ӕмӕ рабӕрӕг уыдзӕн, чи кӕимӕ, уый. Афтӕмӕй ма уын зӕгъын, стыр бузныг, ӕгайтдӕр ма нӕм абон ӕрбацыдыстут ӕмӕ нӕ бахъӕлдзӕг кодтат. Кӕй зонут ӕвзаг ӕмӕ кӕй уарзут, ууыл ӕз ӕппындӕр дызӕрдыг нӕ кодтон. Абон ма иу хатт бахахх кодтат ӕмӕ ма уын куыд ӕгъдауӕй дзы пайда кӕнут, уыцы хъуыддаджы уын бирӕ бантысӕд. Уӕ алы спектакльмӕ дӕр ӕз, зӕгъӕм, тынг зӕрдиагӕй фӕцӕуын ӕмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн, цалынмӕ та уӕ радон сезон байгом уа, уымӕ. Бантысӕт уын. Бузныг, стыр бузныг. Фыццаджыдӕр мӕн раарфӕ кӕнын фӕнды сымахӕн. Хорз передача ӕрхъуыды кодтат. Адӕмӕн уый у ӕмбисонды хорз хабар. Йемӕ уын бантысӕд. Бузныг. Рӕсугъдӕй, амонджынӕй, уӕ къух куыд ӕнтыса хорздзинӕдтӕ бирӕ хӕсты, цау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Стыр бузныг. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ куыд ивӕм ацы передачӕ, куы нӕ фӕцуха ирон адӕмы зӕрдӕйы, цау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Кӕс-ма, ахӕм арфӕ нын ничи ма ракодта ӕмӕ дын уый тыххӕй бузныг. Нӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр арфӕ кӕнын. Дзӕбӕх уӕнт, амондджын уӕнт, хъӕлдзӕгӕй сӕ бонтӕ куыд ӕрвитой, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Бӕстӕ сабыр уӕд, ӕнӕххӕст нӕ Хуыцау уадзӕд, ӕрдзон фыдбылызтӕй нӕ Хуыцау бахизӕд, мӕ дзӕбӕх ут, амондджын ут. Ӕндӕр цӕрын бафӕраздзыстӕм, нӕ? Бузныг дын, Диана, табуафси, хъусӕм дӕм. Ӕз дӕр ма уӕлдай цы зӕгъон, ӕцӕгӕйдӕр стыр бузныг. Фыццаджыдӕр мӕнӕ телеуынынад чи рхъуыды кодта ӕмӕ чи рауагъта адӕмы, уыдонӕн стыр бузныг. Хъазуатонӕй тох кӕнут зонынӕй. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый, мӕнӕ ахӕм ирон ӕвзагыл, ирон ӕгъдау, ирон культурӕйыл передачӕтӕ уӕм кӕй ис, уый тынг хорз у, фылдӕрӕй-фылдӕр ма куы кӕниккой, уӕд ноджы хуыздӕр. Уымӕн ӕмӕ кӕд абон мах дзурӕм не гъдау, нӕ не взаг, нӕ мадӕлон туг сысы ӕмӕ цыдӕртӕ сафӕм, уӕд мӕнӕ кӕцы фӕрӕзтӕ сты, уымӕн тынг хъазуатон. Мӕ уын бузныг. Сымахӕн та Анжела, Юра уӕлдай бузныг. Бамбӕрстон ын уӕ хиндзинад дӕр, хӕрӕгсастӕй кӕй ахицӕн стӕм, уый тыххӕй. О, дӕ хӕдзары герб цӕмӕ хъӕуы? Фыдбылыз нӕ цӕмӕ ппарут фӕдӕнӕ. Стыр бузныг уын. Хъӕлдзӕг изӕртӕ уыл кӕнӕд. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъын бузныг. Кӕсут ацы телеуынынадмӕ ӕмӕ зондзыстут уӕ мадӕлон ӕвзаг. Адӕймагӕн йӕ сӕрмӕ пайдайаг ӕмӕ рӕстуд хъуыдытӕ куы рцӕуа, уӕд хъуамӕ ӕппындӕр йӕ дзыхыл макуы хӕца. Кӕсут нӕм, фембӕлдзыстӕм та, хорзӕй баззайут.